Halo, assalamualaikum, welcome back to my channel YouTube Ica Ica. Hai guys, jadi di kesempatan video kali ini saya mau review kembang tahu ya guys. So sekalian saya mau buat tutorial Chinese medicine soup ya. Oke guys, jadi di sini bahannya sangat simpel banget. Nah ini dia, ada beras Belanda dan ada buah pir. Ini ada buah goji berry, terus ini ada kembang tahu, dan ini ada gula batu ya. Oke guys, ini udah saya racik ya. Nah, jadi di sini saya menggunakan gula batu 2, tapi ini ukuran size-nya agak lumayan besar guys. Terus ini goji berry-nya kira-kira, terus ini beras Belandanya, dan ini satu buah pir. Kemudian di sini ada eh, kembang tahu keringnya, udah ini saya rendam ya guys. So guys, jadi ini bagus banget buat penyembuhan ya. Ini bagus banget buat penyembuhan, dan ini juga bagus buat diet. Jadi buat kalian yang pengen diet tapi tetap berenergi, fit, kuat, strong, cobain aja sup Chinese medicine ini. Dan ini juga bagus banget buat tahap penyembuhan ya. Misalkan kita lagi sakit apa aja gitu, terus lagi tahap penyembuhan, nah konsumsi sup kayak gini juga bagus. Ini juga bagus buat demam, batuk, pilek, tenggorokan sakit, mual, muntah-muntah ya. Ini juga sup buat antivirus ya guys. Oke guys, jadi untuk ukuran airnya di sini saya menggunakan panci kecil, dan ini airnya 75% ya guys. Oke, langsung aja yuk kita masukin semua rempah-rempahnya ya, nggak perlu nunggu mendidih. Oke guys, ini semua rempah udah dimasukin jadi satu ya. Kemudian kita rebus sampai mendidih ya guys ya. Kalau sudah mendidih baru kita rebus menggunakan api kecil selama 1 jam. Nah ini dia sudah mendidih ya guys. Kemudian kita aduk, terus campurin buah pirnya sama kembang tahunya ya. Kemudian kita rebus menggunakan api kecil selama 1 jam. Oke, karena di sini kita hanya membutuhkan supnya, airnya ya. Oke guys, kemudian kita rebus menggunakan api kecil ya selama 1 jam. Oke, kita rebus menggunakan api kecil selama 1 jam. Oke guys, ini sudah saya rebus selama 1 jam menggunakan api kecil ya. Nah kalian bisa lihat sendiri, ini airnya jadi 25% ya, yang tadinya 75% up gitu. Nah ini udah matang ya guys, ini udah jadi obat herbal ya guys ya. Oke guys, ini dia Chinese medicine soupnya udah jadi, antivirus, anti COVID-19 ya, penyembuhan dari segala penyakit, dan ini bagus buat diet.